kemudian ada yang disebut dengan permisalan apa tadi? Al-kamin atau al-kaminah. Jadi secara kontekstual ya. Jadi tidak disebut secara langsung dengan kata-kata masaluhum ya. Tapi secara kontekstual kandungan isinya itu menyinggung tentang permisalan itu ya. Misalkan dalam surat Taubah ayat 108. Surat apa tadi? At-Taubah 109 ya, 109 coba ditulis. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa. Jadi ini permisalan juga walaupun tidak disebutkan masaluhum ya. Tidak langsung dengan perkataan masal. Apakah orang yang mengasaskan bangunannya ala taqwa di atas takwa minallahi dari Allah. Jadi kalau orang itu bangun masjid ya atau membangun satu bangunan di atas ketakwaan ya, ala takwa di atas apa tadi? Ketakwaan ya, minallahi dari Allah, waridwan dan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi afaman assasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwan ya, apakah orang yang mengasaskan bangunannya itu di atas takwa dari Allah dan ridhonya Allah, khairun amman assasa bunyanahu ala syafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam.